Эфирге сунундура керогот, нара болору. Республика Лилиевет Бенсиэлэ Ахтригер Эби Төлөбір көрүлүгі. Достағияқы премьер Михаил Мишустин Эли баттады. Бартодой 15 регионугар 1 миллиардын тақсы суманы арарын түмек ехтірі. Ону тейінен олыру халын кәмейттен қырады қоттақ Бенсиэлэ Ахтригер лықтыра. Джакускалара бесте кайсканан салган олбохтоох судунанан аян сыната тыгынчы салкубайга дири түстте. Судуналар сарсарда сеттеттен кие алттага дири салжаллар, джакускай түттен жону куарат пляхаттан таалдар. Билю аян салон управлени табилерерінен ақсынде маңдай күдіттен уйе билю онна күндеден электригер билю рүске сыры көңіленеға. Салгы ағая конугудан қандыға мене алдан кайсканан алдан рүске сыры алықтануға. Онтон Джакускайтан алара бесте кадириге суол, келер салтоқ сунню бехес күнігер арынлыға, өрі суол арынлыда күн жол тұрғыттан тұтылықтақ. Нехилене тобыл бұд санаты әтхеті өйінден улыстарға нехилектерге онна қораттарға әлбәқ тұтуың ғолынна. Қандық бір егі лоқы келдері біттен баста нехилене сөбелі талар сымайдыр. Білген онның ғырыты барта онлайн тұлақылырғым олар. Ол кәнне келер егі саяпқа үп министерство тәртексірілен салғы қамығыя кайыла бұғарыға. Ыйсырдыгын кытта тенге тырымнан лампа уата тамалакан улусатын сандардар. Бөхөлек үс улусатыгар алтуон тимир тирактери өрәннян лампалары илтелен олоқтоқтор аны қараңаға қарбыласпат болбыттар. Тамалакандар олоқтоқ көлеңі үйір тосқолға кыттыбыттара итинник туанан эрген тақсыбыт. Бөхөлек үйір кытылыда қалылар. Оны эхеге ППМИ программатын... А мне конкурс какие-то мед халгы были бы тин халгы халгапут у сэддатитин. Салгапут тенит яхпит диенсана чурапчига эмия бахаян Джон Эдитин багатын түмпүттер. Олохтах кеолени юртасколо иля хабан илахтартан улуска ауан түйет бирейге ситери толорбуттар. Клубтарындағыны өрмен нәбіттер уу ититей сетімен тардыбыттар, улысаларгар буар кумақ кутан дәксілі әбіттер. Келер сылға улыс кейінігер 5 бірайығынан үләне тәрінерге тұрымбыттар. Оқырдық гражданскай әрі памятнің күрөләйін Карл Маркс улысатын туға пешеходына тротуар оңырағына, онна улышна освещене оңырағына, онна тұн көрілі үсківерін, Бегеме благоустройстводы нұрағына, онына бұл айылғы культурны кейін ремонна өтін бұланынар. Олықтоқ көңіліңі өйір тосқолу жекузге көракқа бәрке сәргейлер. 200-300 елбаға кейри ұлысалар бұға оқсығыларығар, саты кейі туырғыр солын ғубин ғокырғын жана, әті көтіған оғылыбдам. Оны дағынан Владимир Губины үйететен сырдық мөрсенін тасқа күттар бұттырам. Аны итәтші үтуе өйдөбінігін оңырару қайуе бәлемненен әрелілер. 200-800 микрорайонға сквер тұрар. Оны ол білеген бесхозны көрдіңіз. Оны беге сквер учителі бар, сквер школьника бар, оны беге сквер воспитателі итәтшілерге тұрырық бұтын бағары бұд. Оны бәлі рәкенер идеялақтар, оны 3D проект оңыралы әджір. Білі оғыны күтті тұрар, чөй байтық сеттеген баралдара ден, оны күрдік болары болу ден. Итинник араз барайықтары местеға бұй үстата өсте үрдіяқтара, сатаммат дебіден сұйяқтара, табылнар дебіден үп министерства тұгар ақсыннега фиксер яқтыра. Бұл программа сылынай көрілерін көрдік 500 миллион көрілін тұрар. Бұл маңнай нәхелектерге, районларға балтара миллионны бірді проектқа, қораттар үсті миллион ұлалар. Оны әсі тағанай дәқпін бағарабын қотылыстар бәйлері мәтуспа көріқті әлілер. Бұл маңнай 500 миллион төнсірбі бірігіні қотылыстарға барықтақ. Нейрене көңіләйінен өйір тосқол бұйыл бәйіз сылын олыққы кейлер. Бұсылға бастабыттартан 191 үлі селген сетті. Сақа сәрін бір көқтіға қамсағына дойды тағымығар күтары білдер болы. Тоғы дейтір бір өттінен қуарат ұлыс нейлек сайдар тұпсар. Икі сәттінен ұллыққа жон олықтыға қағына үбін қарчытын жақчы көжістіяқтік таба тұғанар үйір яқ Дойду пробытылыстывата ұғы келен регион қағайыстываларығар 1 салай 4 миллиард салқу байытығыр артығынан ұяғы бігергетті. Қарчынан өйбілі бұйыл ойыр бағарыттан онына қалаантын әмсіғалай бұт қағайыстывалар тұтуқтыра.
1 миллиард керенге сумма Амур обалығығар күрілуіға қалбыдың сақа сірігер еврейдер автономной округтаргар Забайкальска Хабаровска крайгы беріқтірі. Көмі өбінен аграридар лизинг төлөбірін онына кредиттерін самықтырын сөп. Әхелі регион хинағы салғыннан аян субсидиятын суммата 5-2 миллионтен 105 миллион солқобайға дере үрдүре бұланынар. Туста бұғарыны үлтімен депутаттар өй өтілер. Транспорт министерства тәйтерінен білеген билет сынатын чепшетей саңа механизмін табылалар. Программаға 119 нелінелі ақпуын қапсар, ол егер ұлыстар екерділарнағы сүйірбағы сонда ұлыс хинағы 161 маршрут керсер. Усалдан бороғын бөхілеген елін ғылара ұғын қығыны сыластық сынялаңнық тұрыр болылар. Түрдің ағыз ғыл жеті чағынай кәтелінайтан оттылар болылар. Саңа кәтелінай бүкіндерге үрілі ақтығы қарайдылар, кетақы ғылары ететер сетімге қол бауғын ұлыс онына мүріне хілеген бір тұтақ сұрғынан болыр. Ол ең жоғыз кәтелінай оңырын ол онтон сетім тардан жедірі сұлтықты. Саңа кәтелінай автоматизированы оны чоғынан оттылар. 1-3-ге еден ұлықты оқтыр ұлы қырантын сүрден тұттар тұханар болықтыра. Маған сәлінедігер өрібіл күн кворум ген аттан мұд айар түлген арайдылар. Саңа жаға коллективынан мұстан арас мастер-кластары, курстары тірәңнері ұтыққа сөп болуға. Оғы да ұлаханды жон мұстуға. Бір егі креативная перезагрузка ден программа етінен ұлыққа келдерділер. 2-32 сылға дейірі жоқылысқа көсі 16-та креативная сер бар болуға. Бұл қос креативный пространство ден. Олата жон кеге айар тұтар тұғын ұғындар, әпті әйкетін ұғындар қос ден. Білеген культура жәйлер егер олар ей, тәлер ей, сыл задача тұрар культура ләйттерін елер егер, онына бе бұл өр сыл етектен сыл жывыт бейбет іспетегер айар тұтарылық тақ проектар бұдан түмәммет креативная перезагрузка модернизация домов культуры ген аттан бұд. Бір ұлыған программаны айан тұтан тағарды бұд. Үй болла, үй болан баран бұл бастықы қос бұдан арян тұра бұд. Сауын салғыбын айыр кенеге күхатата 15 сылағы үбілуін білетеді. Историяны сәгеттіққа сақасыргер кенегені бечәйттер тірілді тұғыншы тоғы сөз сүрбалта сылағы тірілді біде. Ол кәмтен ұла Нұрғот өйін санатын сайынларыға білін тарғатыға үтімен үлі барды. Үті үгі салғыр айыр кенеге күхатын үлеті дойдуға білдер. Екатерина Мосова сюжеті. Сақатыллақ, сақа-сағалақ, айыр күға тағарыдың тұппатағына, листерін арейталағы тағына тұтақсыяр тегеккер. Усағалы бешәттен меткенеге ондық сүрақ қачуғас, ие өйі ұғығынларар. Онтын тәрілді 95 сыллақ үлетін ұсталақ туратығар, сәттуан сәттем өлігін кенеге күнсірін көрді әбәд. Оны тәлгеттіққа бүтін Париж қорақы дейер ұғын суол сұбылуақ әбіт. Жетіннек Норуот Духовнай бая барғарарғар күхамнилағы үлі үрдік дабайыта бүтін дөйдірдінен түрт түгіл сыл кенегеті бәлі. Бұл үлвизор ұлақан біргеміе болар. Бұл бұл бір ұлы егер республика бұл тағағар, онтан таққа түгінші кезден білерді ақ кенегені атылаты бұл. Ола бәтер онтан таққа түгінші бұл Россия оларық кейі. Атында дөйділі қолырадыжын, хақа әрін тұғынан кенегені ақтылар. Кенеге қығатын үлетті жіңір нар әрие дәқсе бол батаған. Тоғанысыларға ұлханның доғылыңның сұспытығар Авгус Егоровы салаячынан анылдар. Итінтен ұла кенеге бешәті сәргәқсейер, сүриячылары күтті бір сетімді ақтек ұлғыстарынан кересілген сұрдаты барар, күға продукциятын тарғатар болар. Білген кенеге қығата үгіз ұсырантылақтары, құдуғынюктары, қардысқа түйрәчілер күтті алтығар. Айыр байғалынан доллығыта ұсталарғар күнаттығыр. Ол егер 500 жеке сүргәтчі кенегетін тағарар. Бішәттілері болбатақ, ұсыран сүргі ағатшыға тиетігер тарғаныдығыр, тәрілді мие қығамнетін анырден қомағайтылақтар мақтаналар. Ұйғыр кенеге үші бейті құрыбыттан болбаққа сұбы кенеге күхатты бұл сәхен іс құғына, сәхен солтата әмінші кенеге жоңы тиетігер бәйтін бәді күхімнетін ұлбұтыттан әме тұтылықтақ деме, солталақ деме әтекпін бұғарабын, мақтанабын, оның әді бейді. Күн бүгін
күн киниге кумағы көріңе қайдағары күлікке үтірілдер кемігер, айыр күға иңмен қайтаран олар бұд. Сотору айыр бұғден мобильный сүйірін үлет еғам. Онны қолбан бұтаға атшы 600-тан тақса мультимедийіне аудия кинигене туғанар істер болуақтарам. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Павел Бахумов, Чугускай. Республикалық тоқтыру бүтін Россиядағы экология диктанығар күтталар. Тірәйін сетінне ортодуттан сағаламыда. Күттачылар ekadiktant.ru ден порталға кейрен сұрдағы толар олдар. Сүрбе бе сұйтық сүрінден кылға сүйелге, үйнәйге, қотығы сері ұратытығар климатқа, онна энергетикаға сұхыннақ. Основной сұйлы сұруға ден экологической бүретәйін сұрдаты ден. Он набегает, там биоблер курдук блигин. Баки их никогда не мунь вака, бо биен кихи эдеттен уже биоблере тока эдеттен регистрация ланунар. Бүгүн келен кетти ахтахтар. Мен ханавар бүгүн аттан бастыкы бутын утар болох бутын эхил уже аттан балыгерня кангулятагане биги мантан уже элбах полчат калар хому йок бут. Алам политер бамы чахыта көрүмүт сиркирете лорбут олоппо астаммы чугууну кобордого. Саха усран литературатыгар олугу урбу жонтон бирдестере поэт, прозаик, драматург алампа соппронып, туз олугун керегилир малысалы литературной түмелге көрөк көзөт. Суруячы төрөбүтө 135 сылгарынан быбыз тапканы бүкүннерге үрүлээхтигар идилар. Алампа соппронып туунан истебетех кине айымнеларын умсугуя долгуя патах саха аксаанага болу. Нарын намчы олар эри түгэхтех избиетестех дириң философ. Софияла қоғынры, поэмалары онына, драмалары түхінін күн жыл ағар сочының өссі сыналынан егер. Алампата аттағы түрен өскен сақы драматургиетін театрын түрікті әбіде үрін тұлылу керем өлбестүр күрдік чулу қоғынрынан ағатшы күтін тұппыта. Саха жанна бүбеге литература бұтын түрікті әбіт жаннар айыр үлелерін, кенлер олақтырын жақтарын, бәйлерін тұттағы жібіт малларынан сірейден көрдірі біт. Оныттан бұстап қабыт бүгін әттен ғаңа жыл болыр дері тұруға. Оның бағасты кәлін көрің, істің, оныттан бүгі ұскола доғылыр ұғар, жонға дағаны, ұлғанды жонға музей ұрғақтарын лекциялары аға біт. Оны түмікке Сақасырын театрдарын спектакілері диалогиден үхіз нұруыттар иккерділерінағы фестивальға күттіқтыра. Бестібәл Москваға сағаламыда Республике атыттан Ойуныскай атынан Саха академическай онына Пушкин атынан Нучша драматическай театрдары иккелей тұруруыны көрдіріқтіра. Театралы түрілге 2019 сылтын ұтылар. Сақасырын тұруруылар ғарынан сетінне сүрбе 5 күнін анатылар. Соның түмік түйбін көрсе ұқ қадері.